Jotono khulumbai kha. Jotono tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok sak kaham kwrwng khlaiwi phainai bisi kwtalo ma tongthwng. Happy Tring. Jotono hambai. Jotono belai belai hambai. 1433 Tipra era eba chini Tring bisi kwtalni hambai bo ang yapharo. Chwng tinini horo candle lighting ni bisingtwi 1433 salno chwng lamsoknai. Amchai amchaiono haste gwnangwi chini Tiprasa takhuk tei bukhuksong Tring no palainani bagwi kwbangma lualilaijak, luajijak. Ebong mo Tring ni festival no successful khlainani bagwi je je borok rok, je je organization rok borok puila chengkha, borokno tini chwng muitu ma khlaio. Tripura Tribal Socio Cultural Development Organization bumungwi mo Tring rok kwmai thangmani, mono songchanani bagwi Jugendra Debbarma, Nafurai Jamatia, ahai borok rok, kwbangma borok rok mono rutugwi tawaisa chengrinani bagwi borok chaitok khaijak. Ebong Kokborok Hukumu Mission, Movement for Kokborok rok tini phai abono yachak sokha. Haste gwnangwino tini palailai tongo omono. Tabukbo nukjago kwbangma jagao Tring no importance rwlaiya hai. Mo chini 118 tomo raja Hamtorfa, Bangladesh ni tabukni je jaga, mojomo jagano bo dokhol khaimani pore, juddo joy wngmani pore, chini mo calendar year chengjak khaise. Wansarokni je Bongabdo, o Bongabdo suru wngmani 3 bochor ageno chini Tripurabdo eba Tring era, Tipra era, mo chengjak kha 590 Khristabdo o hai se. Jisu Khristo achaimani 590 bochor poreno chini mo Tripura era chengjak kha se. Mono swkmajak kha CPM khomota phaimani pore 1978 porjonto Tripura ni calendar o Tring ni bo date tarik ma sio borok. Kintu CPM phaimani pore mono sokomorwi simani. Tabuk tawaisa chwng haino o Tripura Tribal Socio Cultural Development Organization, Kokborok Hukumu Mission ba Movement for Kokborok rokni bisingtwi tawaisa chwng chengphir khai. Tini TTADC haphango chwng Tring no sorkari babe bisi brum brum no chuti ni ghoshona bo khlai khai. Omo o salno kaham khlai chwng palai lainani wngthung. Tabukbo North rogo Kanchanpur ba nini Anando Bazar kwbangma area o Tring ni importance rwlaiya wngwi tongo hai. Tring omo kuno Debbarma, Jamatia ba Tripura rokni sompotti hai se. Omo chwng jotto Tiprasa rokni, chini bubagra rok bai chongjak Tiprasa ni hukumu se omo. Mono mwthangna hwnkhe Riyang, Molsom, Kaipeng, chini 19 hodani borok rok chwng jotono saktharwi mono gurutto rwi ma palainai. Jotono kaham tongbaidi ebong bisi kwtal chini bagwi kaham wngthung. Jotono belai belai hambai.